Felly, Ramc, so croeso'r cyfarfod, enw'r pecyn gyntaf oedd patryma beth yw'r drefn. Felly, mae'n siŵr, da chi wedi gweld hwn erbyn hyn, dyna pam da chi yn yr hyfforddiant yn hyn. Ond mae'n becyn gwaith sydd yn ar gyfer y cwricwlwm newydd, cam cynnydd 2, felly mae hynna'n golygu o gwmpas 8 oed, diwedd blwyddyn 3. Mae'r adnoddau gael ar y wefan mathematic.com, a mae'n fersiwn y PDF ar ei sy'n gallu cael ei golygu Microsoft Word ar gael. Felly os na i fentro fan hyn o'n clicio ar y ddolen yma, a wedyn gan i fod lle mae hwn yn dyfu, o, mae'n dyfu Internet Explorer, gan i fod di hwn ddim yn gweithio yn gystal â Google Chrome, gan i fod y saith hwn lwytho. Felly ddim yn achdi, so dyna fo, o, mae ni, mae'n dod. So curriculum i Gymru ar y top, CYG, a wedyn cam cynnydd 2, a wedyn weithio ni ddofyn i chi fewn gyfnodi, dos i'n angen mewn gyfnodi, dim ond angen clicio mewn gyfnodi fel ymwelydd, a dych chi'n cyrraedd y dudalen yma. Felly ar y top, mae yna ychydig o wybodaeth cyffredinol am cam cynnydd 2 o ran mathemateg o disgrifiadau dysgu yn syth o'r cwricwlwm, a dyma nhw'r adnoddau newydd sydd wedi cael ei awduro o dan y penod algebra. A fel ydych chi'n gweld fan hyn, mae yna fersiwn, fel yn dweud, PDF a fersiwn Word ar gyfer pob dim. A dyma croeso ydych chi lawrlwytho hyn a ddasu nhw fel ydych chi isio. Os ydym yn allan y ffordd. Felly, os ydych chi eisiau newid logo, yr ysgol, lle dwi'n gweithio fo ysgol y Creuddyn i logo ysgol chi, croeso chi'n gwneud hynna, a ddasu unrhyw beth, dileu tydolena, newid yr ymarferion. So, dyna mae hyn amdano chi, hefo set o adnoddau fyddwch chi addasu a defnyddio yn ôl yr angen. Os ydych chi'n clic, double click ar y header yma hyn, mi fyddwch chi newid enw yr ysgol hefyd, os ydych chi eisiau teilwr efo yn bersonol i'ch ysgol chi. So, croeso ydych chi newid hwnna, ac addasu mewn yn unrhyw ffordd mae'r deunydd y gafod yn dweud yn Word efo yna. Yr unig beth wedwch chi ddim wneud ydy gwerthu'r deunydd, felly neu ofyn i pawb neb reid o'r wefan tes ar enghraifft ac gychwyn wneud ceiniog neu ddwy allan ohono fo. Felly, crwydd hyn sy'ch chi'n wneud unrhyw beth, ond on i bai gwneud arian allan o'r adnodd. Felly, nôl a fi i'r wefan gan i weld. So, yr adnoddau sydd y gael, mae yna fersiwn disgybl yma, hwnna sy'n ddod gyntaf y pecyn gwaith algebra. Mae gennym ni'r atebion wedyn, os ydych chi eisiau nhw, yn rhan o fersiwn y disgybl. A wedyn mae gennym ni canllawr athro, lle mae gennym ni'r tudalen ar y chwith, a wedyn ambell i beth dwi wedi nodi lawr ar y ddef yn hyn. So, ar y tudalen gyntaf yma, er enghraifft, mae'n dangos yr eiconau dwi'n ddefnyddio ar gyfer y pump fedredd mathemategol sydd yn y cwricwlwm newydd. Yn amrywio o'r darn jigsaw ar gyfer y dealltwriaeth gysyniadol i fatha rhywun yn clicio bysedd a i ddangos rhugolder. Felly, ymwriad i yn ystod yr cyflwyniad yma ydy eich tywys chi trwy ambell i dudalen yn y cyflwyniad a wedyn sôn efallai be oedden ni'n feddwl be oedden ni wrthi yn dylunio'r pecyn yma. Felly, os wneith yr PowerPoint yn mynd i flaen, dyma ni. So, dyn ni'n gwybod yn y cwricwlwm newydd, mae gennym ni 6 maes dysgu a phrofiad. Rhyngthyn nhw, mae yna ddipyn o ddatganiadau ar hyn sy'n bwysig, 27 ohonyn nhw i gyd, 4 yn benodol ar gyfer mathemateg. Mae'r pecyn yma yn ceisio ymdrin efo gyfyniad yr hyn sy'n bwysig mewn algebra yn cam cynnydd 2. Ac efallai mae jyst werth cymryd munud o'n, jyst i feddwl o'n beth sy'n dod i'ch cof chi, beth sy'n dod i'ch meddwl chi, beth chi'n gweld y gair algebra. Dydy mathemateg ddim yn aml iawn yn bwnc niwtral. Mae pobl efo teimladau cryf, positif neu negatif amdan y pwnc. A felly, beth ydych chi'n meddwl, beth ydych chi'n meddwl amdan y gair algebra? Ydych chi'n meddwl chi'n mynd yn ôl i'r ysgol, i'r math ymarferion lle ydych chi'n neud yn yr ysgol, y llawn o lythrennau, y llawn o newidynnau efallai. Wel, yn sicr dyna dwi'n neud yn yr ysgol uwchradd, pan dwi'n ymdrin efo algebra, mae yna lot o waith efo newidynnau. Ond yn y cwricwlwm newydd, y dydy'r gair newidyn, hynny ydy'r llythrennau yma, ddim yn dod fewn nes cam cynnydd 4. Felly yn y cynradd, y does yna ddim newidynnau ydych chi drin yn nhw. Felly, be ddyla chi feddwl amdano yn hermau algebra felly yn y cynradd ac yn benodol yn cam cynnydd 2? Wel, fyswn ni'n bersonol yn ceisio annog chi i feddwl amdano 3 peth yn benodol o ran datblygu sgiliau algebra yn yr oed yma. Yn gyntaf, patrymau, ail gwneud penderfyniadau, a trydydd ystyried os ydy'r drefn yn ei gwneud pethau yn bwysig a'i peidio. Felly, patryma gyntaf, fel mae patryma yn y byd o'n cwmpas ni'n bob man. Felly, dyma ni lun o ffordd, rhyw yng Ngogledd Cymru. Ac wrth gwrs, pan ni'n yn gyrru ar y ffordd, mae yna batrwm pendant i ffordd mae'r ceir yn gyrru ar y ffordd. Dyna ni'n gyrru ar y chwith,
a wedyn gwaith yn ni os ydy'n torri'r patrwm yna, a bethau difrifol yn gallu digwydd wrth gwrs yn dydy. Felly mae patrwm yma yn cwmpas ti trwy'r adag, patrwm yma gweledol, patrwm yma siapiau, hefyd mae gennym ni patrwm yn dwrnod yn does o ran yn amser, mae gennym ni gyd yn amserlen yn yr ysgol ac wrth gwrs mae gennym ni patrwm yma gwahanol efo'r hifau. Wedyn mae gennym ni y syniad yma o allu wneud penderfyniadau. A dyma ni gyfarwyddiadau ar gyfer meddyginiaeth calpol. Mae hwn wedi dod o wefan calpol. A wedyn, mae o'n eitha cymlaeth ym rwy'n yn ystyried reid. Be ydy'r rheola, be ydy'r canllawio fan hyn ynghylch prym rwy'n yn gallu reid y dos o'r ffisig yma i blentyn ifanc iawn. A wedyn, os o'n i'n dadla fan hyn yn fathemategol, diom cweit yn hollol glir o'r ydd. Dychmygwch o fod gennych chi rwy'n sydd yn union 3 mis oed. Ydy ni'n defnyddio y cyfrifiadau yn y top yma yna, 2 i 3 mis, neu ydy ni'n defnyddio'r un y gwylod, 3 i 6 mis. Dwi'n cweit yn glir o ran dilyn y cyfrifiadau. A wedyn yn y top yma yna, gyda'r banod 2 i 3 mis oed, i gymryd y meddyginiaeth, mae hain nhw bwysa dros 4 kilogram. Di hynna'n cyd-fynd efo'r ffordd yn un pwyso babis, allai fod fi'n gwybod, mae gennym fi blentyn 12 pwys, di hynna'n fwy na neu'n llai na 4 kilogram. Felly mae yna lot o ddata fan hyn, mae yna lot o waith dehongli a deall yn pan eisiau gwneud penderfyniadau yma hyn, wrth gwrs yn gallu bod yn penderfyniadau pwysig. Wedyn y trydydd peth, ystyried os dyw'r drefn dyn ni'n gwneud pethau yn bwysig neu beidio. Naw, dros gwyliau Pasg, nes i drio yn gwneud yr site yma, ges i hwn o wefan y BBC, so bach o Yorkshire Puddings yma hyn. A dych chi'n gweld y ffordd mae'r wybodaeth yma wedi cael ei osod allan, mae yna drefn penodol yn does. A wedyn, wrth gwrs, mae'n syniadad yn ei gychwyn yn cam un, mae'n rhaid y popdu ymlaen. So ni'n cael llawer yn mynd i fita, so ni ddim yn rhaid y popdu ymlaen yn nesaf. Ond wedyn, mae yna ambell i gam yn fan hyn, os rwy'n gallu dadla, wel, oes rhaid iddyn ni ddilyn nhw yn y drefn mae'n cael ei rhaid yn fan hyn. Os da chi'n sylwi cam 3, mae'n deithio ni sut i wneud y cytew y bater fan hyn, mae'n awgrymu cychwyn yma'r blawd, rhaid yr wyau fewn, ymlaen i cam 4, dyn ni'n ychwanegu'r llefrith. Dyn ni'n cymysgu a wedyn mae gennym ni wedyn y cytew neu'r bater. Wel, fasa fan ei gwahaniaeth fan hyn, so ni'n cychwyn efo cam 4, efo'r llefrith, a wedyn mynd yn ôl i cam 3, rhaid y blawd i fewn ar wyau. Fasa ni'n cael yr un peth, neu sa ni'n cael rhywbeth gwahanol. Dwi'n bell o fod yn arbenigwr yn y maes coginio, ond efallai sy'n rhywun yn gallu dadla bod ni'n gallu cymysgu'r camau yna i fyny, ond yn ystod rhannau eraill ar y site, efallai fod angen glynu yn fwy hearlaidd ato fo. Felly mae gennym ni'r syniad yma fod trefn rhai pethau'n bwysig, o trefn rhai pethau eraill ddim mor bwysig. Felly dyma fo cynnwys y pecyn, fel dwi'n dweud, y patrwm yma gwneud penderfyniadau a meddwl am drefn pethau dwi ar ei ôl yn y pecyn yma. Yn amlwg mae'r benod cyntaf yn mynd ar ôl y patrwm yma. Dyna di enw'r benod. Dyna ni'n chwilio am patrwm efo conteri, byd chwaraeon, efo cardia ac yn amlwg mewn mathemateg patrwm yma efo'r hifau. Yn yr ail benod, dyna ni'n gwneud penderfyniadau. Dyna ni'n defnyddio'r hafalnod i geisio penderfynu os yw rhywbeth sydd ar yr ochr chwith, yr un fath neu'n wahanol i rhywbeth sydd ar yr ochr dde. So dyna ni'n penderfynu ar sail y wybodaeth dyna ni wedi cael. A wedyn y drydydd benod yma yna, y cymudedd, dyna lle dyn ni'n ystyried os ydy'r drefn dyn ni'n gwneud pethau yn bwysig a'i peidio. A wedyn y term technegol mewn mathemateg amdan hynny ydy cymudedd yn gyffredinol, neu mae ddau beth yn gallu bod yn gymudol os ydy'r drefn ddim yn bwysig. Felly gan i gael edrych ar ambell i dudalen yn fan yma. Felly mae'r pecyn yn cychwyn hefo set o gwestiynau sydd yn rhaid patrwmau, ydych chi. Wrth gwrs, croeso chi addasu hein, neu nhw fwy anodd, neu fwy haws os ydych chi eisiau roed y counteri mewn lle gwahanol. Os ydy pobl yn cael traffaith efo hwn, efallai estyn counteri allan yn y ffisegol, ac efallai fysa'r weithredd o ailgreu y patrwm ychwanegu ato fo yn helpu rhywun sylwi be ydy'r patrwm yn y pedwerydd bocs yma yna. Os ydy rhywun yn gweld hein yr hi hawdd efallai, os ydy rhywun yn gallu benthyg o cam cynnydd 3, lle mae rhywun yn disgrifio sut i barhau patrwm mewn geiriau. So er enghraifft yn yr ymarfer cyntaf, os yw'r counter newydd, gan i gael mentro nes yn y beir o fyny yn PowerPoint, os yw'r counter newydd yn mynd yn y lleoliad yma, ond sut sy'n rwy'n disgrifio lle mae hwnna yn y grid? Dyna ni sôn yn fyny, efallai am y trydydd rhes neu'r pedwerydd golom, efallai ydy'r iaith yna gan y disgyblin ar y oed yma, ydyn nhw'n mynd i ddeud, o cychwyn gwylod ar y dde, a mynd un i fyny, lle sy'n gallu deud hynna. So, i mestyn pobl, meddylwch am yr iaith
sydd wedi disgrifio, sydd wedi barhau y patrwm yn fan hyn. Mae gennym ni wedyn un tasg sydd yn gwneud yn benodol efo pêl-droed. Nes i gynnwys hwn yn benodol oherwydd y ffordd mae sgoriau pêl-droed yn cael eu sgwennu lawr. So, reid y gwylder y dde fan hyn. So, bari 2, wedyn y dre newydd 1. So, mae'n defnyddio'r llinell doriad yna fatha'r dash i wahanu y sgôr tîm cartref oddi wrth y sgôr tîm oddi cartref. Ond wrth gwrs, os ni jyst yn sgwennu beth wedi'i gwneud mewn coch fan yna ar fwrdd gwyn mewn dosbarth mathemateg, beth cyntaf sy'n rhywun yn debygol o weld fan yna ydy swm tynnu. Felly mae'r symbol dash mae'n un amwys iawn o mathemateg. Mae efo ystyr gwahanol, mae'n sefyllfaidd gwahanol. Ac wrth gwrs, os dwi'n ôl yn chwalwr yn hyn, ac yn cael gwared o'r 2, o wedyn, efallai dwi'n meddwl am negatif 1 yma yna, so dyn ni fewn i'r byd o'r llifau cyfeiriol. So y cyfathrebu yma hefo symbola, mae hwnna'n un o'r hyfedredau yma mathemateg. Dwi'n dangos un yma o'n oren yn y pecyn yma hyn. Felly mae hwnna'n un o'r pethau dyn ni angen reid sylw at efo yn y cwricwlwm newydd. Ffordd dyn ni'n sgwennu mathemateg, ffordd dyn ni'n cyfathrebu trosglwyddo o'r wybodaeth sy'n gynnu ni. Wedyn mynd ymlaen, mae yna weithgareddau yn sôn amdan rhywbeth arall, efallai sy'n gennych chi'n handi yn y dosbarth, set o gardiau. Nawr, pan oeddwn i'n tyfu fyny yn y wastad, set o gardiau yn y tŷ, wrth gwrs, erbyn rŵan, mae yna nifer o bethau eraill yn cystadlu yn erbyn i gael amser a sylw plant. Felly, efallai, fydd y plant heb weld pecyn o gardiau o'r blaen. Mae'n sicr, dwi'n dechrau gweld hyn yn yr uwchradd rŵan, lle dwi'n gwneud gwaith tebygolrwydd erbyn blwyddyn 9. Mae'n ambell un sydd heb weld pecyn gardiau o gwbl. Felly, yr athro John Mason sydd yn gofyn y cwestiwn yma. So, yn Saesneg, what do you notice and what do you wonder? So, just cymryd munud i feddwl, reit, pan ni'n gweld y pecyn yma yn ei gyfanrwydd, reit, be ydym ni'n sylwi? So, efallai, yr cwestiwn gyntaf ydy, wel, faint yn union o gardiau sydd yma? Lle, dyn ni'n gyfarwydd efo cardiau erbyn hyn, dyn ni'n gallu 52 o gardiau. Ond wedyn, be sydd yma? Mae gen i'n rei coch, mae'n rei di, mae yna siwtiau gwahanol, mae yna cardiau efo llun person yn nhw, so face cards yn Saesneg. So gwneud gallu gofyn, wel, mae nhw'n cychwyn yn 2, pam dos a ddim rhif 1 yna? Wel, os da chi'n lledu mewn ambell i gêm, mae'r cerdyn as yn cyfri fel rhif 1, ond tro arall, dydw i ddim. So mae yna lot o drafodaeth y llafar i gael efo'n yna i drafod cynnwys pecyn o cardiau. Ac wrth gwrs, mae yna gyfleoedd i sôn yn ffracsiynau fan yna, does hanner yn ddi, chwatar ohonyn nhw'n galonau ac yn y blaen. So lot o iaith ddifn i fi fewn yn efo, just ar y pecyn o gardiau cyffredin. Wedyn, tuag at diwedd y benod, mae yna ymarferion efo'r llifau. Nawr, un o'r un yma, i ddylunio'r ymarfer yma, dwi wedi defnyddio theori amrywiaeth yn hyn, so Saesneg, variation theory. So hwn dy'r syniad pan ni'n dylunio ymarfer, bod ni'n ystyried yn ofalus beth sy'n dod nesaf yn y set o ymarferion, ac hyd yn oed pa rifad yn ei ddefnyddio yn unigol. Mae'r syniad yma'n dod o'r dwyrain pell, lle maen nhw yn eistedd lawr, mae gen nhw'r amser i wneud hyn, deud y gwir, ac yn dylunio ymarferion dros gyfnodau o diwrnodau wythnosau weithiau. Maen nhw'n trafod, ydy'n well cychwyn, efallai dwi wedi cychwyn yr ail un yn 4, ydy'n mynd i fod y well cychwyn yn 4, neu cychwyn yn 6, neu cychwyn yn 7, maen nhw'n mynd lawr i'r lefel yna o fanylder pan maen nhw'n dylunio ymarfer. Ac yn fan hyn, dwi wedi ddylunio nhw fel mae ddilyniant yn yr ymarferion ei hun. So dwi'n disgrifio beth ydy o'n fan hyn, yn y tabl yma. Mae'r 4 cwestiwn gyntaf i gyd yn mynd fyny fesul 1, wedyn y 2 nesaf yn dod i lawr fesul 1, ac yn y blaen. So mae'n batrwm pendant yn y ffordd mae'r cwestiwnau'n cael ei gosod. Felly os ydych chi'n cael rhywun yn gorffen yn gynnar, ac yn gofyn beth dwi'n ei nesaf, wel, edrychwch ar y cwestiwn yna felly, os o'na batrwm yma yn y ffordd oedd y cwestiwnau wedi cael ei gosod, o'na gysylltiad rhwng un cwestiwn a'r cwestiwn nesaf, be oedd o, neu o'na ddim cysylltiad rhwng un ar un nesaf. A dyn ni'n gwybod erbyn hyn, mae yna dystiolaeth fod yr llifa sy'n ymddangos mewn cwestiynau yn cael effaith. Mae byrddau arholi Lloegr, er enghraifft, wedi cyhoeddi. Os oes gen nhw gwestiwn arholiad sy'n gofyn iddyn nhw i plant neu unrhyw gyfrifiad, adio, tynnu, llosi ac yn y blaen. A mae'r llif, mae'r digid 7 yn ymddangos yn y rhan o'r swm. Wel, mae plant yn edrych waith yn y cwestiwn yna, nag os oes unrhyw digid arall yn ymddangos. So am ryw reswm, mae'r digid 7 yn achosi anhawster mewn arholiadau tygau. So mae pobl sy'n sgwennu cwestiwnau yn dieddol o ysgoi hynna rwan, er mwyn rhaid chwarae teg ac asesu be maen nhw'n chwilio amdano yn hytrach na cael eu cael baclu dros y rhif 7.
Ond ta waith, so fan yna, dwi wedi triad ymwneud â theori amrywiaeth, jyst i amrywio'r cwestiwn yna'n ofalus. Ym hwnna'n syniad, os ydych chi'n mynd ati o dylunio unrhyw beth newydd, ydych chi yn ystyried be ydy'r dylunio yn eich cwestiynau chi mewn ymarfer mathemateg. No wedyn, dyna ni ymlaen i'r ail benod, penod yr hafalnod. Y hwn dyr un lle dyna ni'n gwneud penderfyniadau. Dyna ni'n penderfynu os ydy dau beth yn hafal neu ddim yn hafal. A mae'r gair hafal yn bwysig yn fan hyn. Ar ochr ddeir sy'n alen yma, mae gennym ni bach o dystiolaeth o wefan y Cambridge Espressos, sydd yn pwysleisio os dyna ni hefo swm cyffredin mewn mathemateg, felly er enghraifft 2 a 3, yn hafal i 5, dyna ni yn deud yn hafal i 5, a dyna ni ddim yn deud fod 2 a 3 yn gwneud 5. Mae hynna'n cyflwyno'r camsyniad mewn plant, fod hafaliad o hyd yn mynd o'r 5 i'r 10, ond os fod ni'n cychwyn efo'r 2 a'r 3, a fod ni'n gwneud 5, fod ni'n arwain at yr ochr 10. Ond wrth gwrs, sa'n byd yn stopio fi sgwennu'r hafaliad yna, fel y 5 ar y 10, a'r 2 a'r 3 ar y... Sorry, y 5 ar y 5 a'r 2 a'r 3 ar y 10. Fod 5 yn hafali, 2 a'r 3. Ac wrth gwrs, y 5 rwan sy'n gynnu fi ar y 5, wel, dde sgwennu fo mewn ffordd gwahanol. So, 4 a'r 1 hefyd yn 5, a hwnna hefyd yn 2 a'r 3. Oherwydd, mae'r ymchwil yn y Cambridge Espresso yma yn dangos fod plant yn gweld hafaliadau lle mae yna fwy nag un peth ar y ddwy ochr reit anodd. Dyma ni un peth sydd yn rhan o'r ymchwil yna, gyda'n gosod mi hwn allan y ffordd ydych chi'n cael weld o. Felly mae gennym ni gwestiwn y fyny, yn reit 8 adio 4 yn hafal i pa rif adio 5. Felly 12 sydd gennym ni ar y chwith, wedyn ar y ochr dde, mae haid yr rhif colla fod yn 7, oherwydd 7 adio 5 ar y dde sydd yn gwneud 12. Ond yn ei gweld, prin iawn ydy'r plant, bob oedden nhw'n dweud y gwir, sydd wedi'i ateb cywir i'r cwestiwn yma. A ddech chi'n sylwi, mae'n rhywbeth od yn digwydd, pwy'n rhywbeth oed 9 a 10, fe fysa hwnna iddyn ni, dwi'n blwyddyn 5, dwi'n meddwl. Mae'n fwy ohonyn nhw, cyfran fwy ohonyn nhw'n dweud 17. So mae'n rhywbeth od iawn yn digwydd efo'n hyn, mae hynna'n golygu fod nhw'n adio, falle pob rhif yn y cwestiwn, 8, adio 4, adio 5. Ond wedyn fel dwi'n dweud, yn y 10%, sydd wedi 15%, y rei sydd yn llwyddo gael yr ateb yma yn gywir. A wedi yn y pecyn, dych chi'n gweld, erbyn y diwedd un o'r penodol, mae yna gwestiynau tebyg i hyn. I ddim yn gwreiddio'r syniad yna, be gywir ydy ystyr yr hafalnod. Ac felly, dyn ni'n cychwyn efo'n un, yn rhaid amrywiaeth y gwestiynau, lle mae yna fwy nag un peth ar bob ochr yr hafalnod efo'n hyn. Ac yn gofyn iddyn nhw wneud y penderfyniad, reit, ydy hyn yn hafal, neu ydyn nhw ddim yn hafal. Eto, mae hyn yn cael ei amrywio mewn ffordd ofalus, na i ddim mynd trwy'r manylion tro hyn, mae hynna ar y dudalen ar y ochr dde yn fan yna. A hefyd, mae yna rei sydd yn defnyddio arian yn dod i fyny. Nawr, os ydych chi eisiau dangos hwn, efallai efo ychydig o drinolion digidol, un safle sydd yn gallu argymell iddych chi ydy gwefan MathSpot. So, os gael fentro ddod allan o'r cyflwyniad, jyst am funud, a wedyn os ei fynd i'r wefan mathspot.com. Felly, athro mathemateg yn Lloegr o'r enw Jonathan Hall sydd yn gyfrifol amdan y wefan yma. Mae'n hollol wyll. Os ydych chi'n clicio ar y manipulatives yn y top, yn Gymraeg, manipulatives ydy trinolion, mae gennych chi amrywiaeth o bethau gwahanol ydych chi ddefnyddio fan hyn, os gennych chi, wrth gwrs, daflunydd yn y dosbarth. Un ohonyn nhw ydy'r arian yn fan hyn. Felly, os ydych chi eisiau arfangos y math yma gwestiwn, dwi'n cofio be oedd y cyntaf yna, efo 2.50 ceiniog, ydy o'r ei fath neu'n wahanol i bint. Felly, fyddech chi ddefnyddio hwnna, fyddech chi dechluso fyny a cyflwyno rhywbeth newydd, ydy 2.10 ceiniog o'r ei fath a 2.10 ac yn ymlaen, ydy, oce, symud ymlaen. Neu, falle, os ydych chi'n misio'r punnoedd, ydych chi'n gwybod yn cam cynnydd 2 rwan yn ieithoedd llythrenedd a chyfathrebu, mae angen iddyn nhw glwad iaith dramor, dwi'n meddwl, yn does erbyn diwedd cam cynnydd 2. Felly falle mae'n gyfle i wneud yr un math o ymarfer, ond defnyddio yr arian, dyn ni weld yn Ffrainc neu'n Sbaen er enghraifft, yr euro, wedyn yr cent yn fan hyn, sy'n efallai'n clymu mewn hefo canran yn Saesneg per cent, ond mae'r gair cent yn rhan o hynny fan hyn yn dydy. Felly mae wefan MathSpot yn arbennig, dwi'n credu. Mae gennych chi counteri fan hyn, os ydych eisiau arddangos rhywbeth efo counteri, os ydych eisiau dangos gwerth lle, bellach ymlaen, mae gennych ni blociau dyn sy'n fan hyn. Fyddwch chi ddefnyddio hein, fyddwch chi holli nhw fewn yn ddeg unigol ac yn ymlaen. So mae yna oriau o hwyl i gael ar y wefan yna. Nawr, nôl i'r cyflwyniad fi fan hyn. So, gan i gael
gezien door dit talentje dat ik redde ben in de arena die ik redde zijn. Zo meteen, maar daar nog Pekins en de zoon en dan Roberts record. Nou, maar hun en in de arweer hannes mathematiek in Cymru. Dus mae'n ychydig o i hannes o'r llydal yn 15 y pecyn, wedi cael ei enni, yn dim bych y bysgod, De Cymru, 1512. A wedyn, wel, mae'r llyfr, yn cael ei fod trwy dangos y llyfr yma, mae'n cael ei gyfeirio ar ochr nef yn hyn. Os di hwn yn gweithio, ydych chi'n gweld hwnna gyfeithio yn ydych. So mae'n y llyfr yma, dwi'n sôn amdano fo, yn y pecyn, y llyfr Roberts Record gan Gordon Roberts. Mae hwn yn werth i allan os ydych chi isio rhywbeth i wneud dros rhyw wyliau hân o rhywbeth. So, er enghraifft, so mae'n deud hanes yn gynnar, yn tyfu fyny yn dimbych y pysgod, mynd lawr i'r ceif yn yna, ac yn gweld ffordd oedd y cychod yn dod o lefydd tramor, efallai o holl ffordd o Sbaen, a sut oedd yr masnachwyr yn gwerthu pethau i'r pobl lleol. Wrth gwrs, oedd nhw ddim yn rhannu'r un iaith, felly oedd nhw'n gallu deud, ie, mae hwnna werth 20 beth bynnag oedd yr arian bryd hynny. Oedd nhw'n defnyddio i dilo i gyfathrebu'r llifa, felly oedd nhw'n defnyddio y ffyrdd gwahanol os ydy dilo allan i gyfleu 1, 2, 3, 4, 5. Felly nathon nhw greu iaith i hunan yn defnyddio i dilo tebyg iawn efallai i sign language am yni, ers y gyda ni erbyn hyn yn te, British Sign Language. Ond oedden nhw'n defnyddio i dilo i prynu a gwerthu pethau os ydyn nhw ddim yn rhannu yr un iaith. Hefyd yn y llyfr, a dwi'n meddwl hwn hefyd yn cael ei gyfeirio ato fo yn y pecyn, mae gynnu fo ffordd o wneud symiau lliosi. So, ar enghraifft, os dwi'n meddwl amdan, dwi'n gwybod, sut i wneud 9 lliosi fo 7. A wedyn yn cam cynnydd 2, falle, dyn nhw ddim i fod gofio yn gwybod y tabl 9, tabl 7, ond dim ots, wedyn ni dal wneud 9 lliosi fo 7 i fan hyn. Be di gwahaniaeth rhwng 9 a 10? Wel, mae yna un o wahaniaeth fan hynny, so'r bond i wneud 10 fan hynny di 9 ag 1. Yr fath efo 7, be di'r bond i 10 i fan hyn? Wel, 7 adio 3, sydd yn gwneud 10. A wedyn dill Roberts Record ydy, reid paril yn illa fan hyn. A wedyn gnewch un lliosi 3, mae hwnna'n lot haws i wneud, mae hwnna'n gallu gwneud hynna yn cam cynnydd 2. So, un lliosi 3 yn 3. A wedyn dychmygu wedyn croes yn y canol y fan hyn. A wedyn be ydy'r gwahaniaeth rhwng hyn? Naill ar rhwng 9 a 3, neu rhwng 7 ag 1. Wel, y gwahaniaeth ydy 6, ac felly mae 9 lliosi 7 yn 63. So, mae hwnna illa'n ffordd diddorol o ddangos sydd i liosi llifa sydd bach uwch efallai na'r gofyniad yn cam cynnydd 2. Sa'n nôl i'r PowerPoint yn hyn, ta, mae hanes Roberts Record yn ddifn iawn, mae'n ddiddorol iawn, dweud i gwir, sa'ch chi'n gallu treulio amser maith yn gwneud prosiect llawn ar ei gyfer. Un peth sy'n ddifur yn y gylch ydy hyn. Os da chi'n chwilio amdani enw fo ar Google, ac yn mynd i'r Google Image Search, mi ddeith yr lluniau mae fyny, so mae'n edrych yn debyg bod yna beintiad wedi cael ei wneud, ddarlun ohono wedi cael ei wneud ers dalwm, achos mae hwn yn ymddangos yn bod man. Ond mae hwn yn anffodus yn enghraifft gynnar iawn o be dyn ni'n alw heddiw, ond fake news yn anffodus. Oherwydd nid Roberts Record ydy hwn, rhyw ddyn arall, dyn ni'n gwybod pwy ydy'r cradur yma. Mae'r stori'n mynd, gyda gael estyn allan y stori'n mynd hyn, mi yna athro mathemateg yn ysgol Harrow wedi yn y flwyddyn 1880, wedi mynd i sêl clirio tŷ ac wedi ffeindio llun. Ac ar y cefn oedd yr enw Roberts Record ar y llun. Ac o pawb yn rhyfeddig os erbyn hynny, o pobl yn dechrau gweld pwysigrwydd y cyfraniad Roberts Record i fathemateg. Wrth gwrs, fo oedd y person cyntaf i ddefnyddio'r hafalnod, a mae pawb yn defnyddio'r symbol ar gyfer y hafalnod dwy linell llorweddol paralel na. So oedd wedi ffeindio'r peintiad yma, a nath o, yn ei amser, nath o ffeindio ei ffordd i Brifysgol Rhydychen, lle fi oedd Record yn gweithio, Brifysgol Caer Grant. So oedd yn cael ei weld yn rhywbeth pwysig iawn, roedd dim ond un llun ohono fo oedd yn bodoli. A wedyn nath o gael ei drosglwyddo i'r National Portrait Gallery. A nath nhw wneud bach o waith cynnal a chadw, sbiad ar y peintiad ag, o, sylwi bod rhywun wedi sgwennu enw Record ar ben rhywbeth arall oedd ar y llun. Felly, erbyn canol y ganrif dwythaf, oedden nhw wedi sylwi na nid llun Record oedd hwn gywir, ond o'r rhywun wedi gwneud twyll na lle'r athro hun, neu rhywun wedi chwarae twyll ar yr athro. Felly, yn anffodus, byddwch chi'n chwilio am llun Roberts Record ar yr rhyngrwyd, ydych chi'n cael eich arwain i feddwl yna, dyma fo, dyma ei lun o, ond dyw a wyr pwy ydy'r cladur yma, rhywun arall anhysbys sy'n cael ei gofio yn y llyfr o hanes, ond fel y darlun o Roberts Record.
Ond mae'n waith o hynna, oherwydd cychwyn y canrif dwysaf, yn 1910, oedden nhw'n dathlu 400 mlwyddiant geni, Robert Record, felly nathen nhw gomisiynu cerflun ohono fo, yn seiliedig ar y peintiad. Ac os da chi'n mynd i lawr i ddim bych y pysgod, dwi'n meddwl yn eglwys y Santes Fair, mae'r cerflun mawr yma godigdog yma, ond eto, yn anffodus, nid llun o Robert Record ydy hwn, llun o ryw ddyn estron na fi byth wybod pwy ydy. Felly, dyna fo chydig o hanes o. Yn gwylod y fan hyn, lle ydych chi'n gweld, mae di marw yn Llundain yn y flwyddyn 1558. Wel, sgynnu i'n amser i fynd fewn i'r manylun efo chi, ond yn y ffodus, nath o farw yn y carchar, oherwydd glanweithra yn y carchar, mae'n y stori ddiddorol iawn, oherwydd pam fod wedi glanio yn y carchar, ond dyna fo, mae hwnna'n stori ar gyfer rhyw hyfforddiant arall. Nawr, mlaen yn un ôl i'r pecyn, mi newch chi weld yn y pecyn, mae'n ambell i dudalen efo model ffrir yn y fos. Mae hwn yn cael ei ddefnyddio mewn mathemateg, ac am wni, mae'n llawer o bynciau eraill hefyd i amlygu rhyw derm penodol. So, fan hyn y term hafaliad, wedyn o gwmpas y term, dyn ni'n gallu diffinio fo, sgwennu ychydig o ffeithiau amdan y term, rhaid enghreifftiau o'r hafaliad ei hun, rhaid sgwennu lawr ychydig o enghreifftiau, ac hefyd yr un mor bwysig dwi'n meddwl, rhaid anenghreifftiau. So non-examples yn Saesneg. So enghraifft rhywbeth sydd ddim yn hafaliad. So dyn ni'n gallu gweld y ffin ar rhwng beth yw hafaliad a beth sydd ddim yn cyfri fel hafaliad. Nawr hefyd, mynd blaen yn y pecyn, so dyn ni'n cyflwyno'r symbol anhafaliadau fan hyn mwy na ac yn llai na. Mae hwnna'n cloi, dwi'n meddwl, y bennod gyntaf. Lle dyn ni wedyn y sôn, nid yr ail bennod. Ia, so'r ail bennod oedd yr hafaliad yn sef. So'r trydydd benod dwan, dwi'n sôn amdan y trydydd peth nes i sôn fan yn y cychwyn, sef ydy trefn pethau'n bwysig mae peidio. Felly mae'n enghreifftio o'r byd go iawn yn fan hyn cymysgu paent, ydy otch o fre paent coch i fewn, a wedyn melun, neu ffra ar y llawn, na, dyn ni dal yn mynd i gael oren yn fan hyn. Ydy otch y ffordd dyn ni'n gwisgo yn y bore, ydy os dwi'n reid y jumper ymlaen y gyntaf a crys tu ar ei benno, hwnna ddim yn mynd i edrych yn draddodiadol yn achdi. Mae hyn i gyd yn arwain ni i ystyried os di adio'r rhifau yn gymudol neu beidio. So mae'r enghraifft yn fan yna yn 5-7. A dyma ni wefan arall efallai defnyddiol ydych chi. Felly mae gennym ni drinolion digidol. So dydy hwn ddim yn yr pecyn dwi'n meddwl. So wdryfflyg.mathigon.org a wedyn blaenslais polypad. Felly dwi'n siarad yn nodyn o hwnna. So mathigon.org blaenslais polypad. So mae hwn yn un fwy diweddar. So eto trinolion digidol yn fan hyn. A wedyn mae yna pethau efo siapiau, mae yna pethau efo'r rhifa, mae yna pethau yn fan hyn efo algebra i ddefnyddio. A wedyn, be os ydym gallu gwneud? Fyddai defnyddio'r counteri yma fan hyn. A wedyn, os dwi eisiau gwneud be oedd y swm dwad yn y pecyn, oedd yn 5-7. So os dwi eisiau cynrychioli hwnna, lle os ydym gallu cymryd copio hyn, 2, 3, 4, 5, ac allwn fi'n tri nhw yn daclus fel hyn. So dyna fi 5 i gychwyn. Gan fi gael dod ein arall draw, lle mae fi'n newid i liwo. I fod yn las ydyn ni, mae fi eisiau 7 o hyn. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ac allwn fi'n tri yn hyn, rhaid nhw mewn lle staclus yn fan yma. So dyna fi 5-7 gobeithio. Gan fi gael cyfri 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dyna fo. Nawr, ydy o'n ei gwahaniaeth wedyn, a fyddai ddewis hyn i gyd wedyn, os yna'n symud o bach i'r chwith. Ydy o'n ei gwahaniaeth os dwi'n cael y 5 gyntaf yna, ac yn symud nhw i'r ddef yn hyn. Ydy hwnna yr un peth? Ydy 7-5 yn cynrychioli yr un maint? Wel, ydy. Ydy'n gallu cyfri nhw gweld fod nhw dal yn 12 fan hynna. Felly, falle, os yw'r wefan yma yn ffordd dda o ddangos o pethau'n gymudol, os dwi'n newid y drefn, fo fi'n adio pethau, dwi'n gywir yn newid faint o bethau sydd yna. So hwnna'n ellan un ffordd o ddangos o pethau yn gymudol. Na wedyn, dyn ni'n mynd ati a defnyddio y cymudedd na wedyn ar gyfer llifau'n cael ei adio. Felly mae yna swm yn fan hyn, 3 adio 24. Dyn ni eisiau cychwyn yn 3 a dyn ni eisiau adio ymlaen 24. Dwi'n ffansi a cyfri ymlaen fesul 1 efo yna. So falle fysyn ni'n gallu defnyddio cymudedd fan hyn. Sgwennu hwn, mae dri angorau fan hyn yn fy llygoden 24 adio 3. Felly mae hwnna fwy o fewn cyrraedd ydy, cychwyn efo 24 a gadio 3 ymlaen.
Felly, mae'n dangos hwnnw bwrpas wedyn i'r cymudedd yma, bod ni'n gallu ddefnyddio fo i wneud symiau mathemateg ychydig yn haws. Mae yna y gweithgaredd yn y pecyn, sydd yn enghraifft o rhywbeth gweledol sydd yn defnyddio cymudedd. Mae gen i'r syniad yma un o'r allu symud i fyny neu i'r dde. Wedyn mae yna gymesuriaid yma un o ran cychwyn i fyny neu cychwyn i'r dde. Mae yna 10 llwybr sydd yn cychwyn i mynd i fyny, a mae yna 10 llwybr sydd yn cychwyn mynd i'r dde. A wedyn, yn bellach ymlaen yn y pecyn, dyn ni sôn wedyn am fod lluosi rifau yn gymudol. A dwi'n defnyddio'r syniad o arau fan hyn yn Saesneg yr e, o fi'n gosod counteri mewn rhesi y colomnau i ddangos fod lluosi nhw mewn un ffordd, fan hyn 4 lluosi 5, union rhyw fath a lluosi nhw yn y ffordd arall 5 lluosi 4. Ac eto, os ar wefan polypad yn ddefnyddiol iawn o gyfer hwnna, so beth sy'n gen i fan hyn, ond gen i fi 12. So gan i gael creu arau fan hyn, os na i drefnu hei, mae'n ffordd bach wahanol wan, os na i greu arau, so be fyddai'n neud efo 12, fyddai'n neud 4 hes mewn fedraf, a wedyn mae yna 3 colomn yn fan hyn. Os fi'n darllen y swm yma, faint o resi sy'n gynnu fi, yn erbyn faint o golomnau sy'n gynnu fi, mae hwnna'n cynrychioli y swm 4 lluosi fo 3. A wedyn os fi'n cael gafel ar hyn i gyd, a wedyn fyddai droio efo'r top yn fan hyn, fyddai droio fel yna, wel, dwi'n meddwl ddech chi'n gytuno, dos oedd hi mwy o gawnteri wedi cael ei cyflwyno, neu llyn, dwi heb dynnu'r ei ôl yna, wedi droio 90 gradd, Ac felly rŵan mae gen i fi swm, lle mae gen i fi 3 rhes a 4 colom. So mae'n dangos fod 3 lluosi 4 yn fan hyn, yr un fath a 4 lluosi 3. So eto dyna ni ffordd weledol arall o brofi fod lluosi rhifau yn gymudol. Nawr, wedyn beth sy'n gen i fi hyn ydy y math o marfer sy'n gyfeirio ato fo gynt efo'r ymchwil na o'r Cambridge Espresso. So y math o swm oedden nhw'n ddeud fod yn bod atebion cywir yn brin iawn. Felly 3 adio 10 yn hafal i pa rif adio 6 yn fan yna. So gobeithio ar ôl gweithio trwy'r pecyn yma, bod gen nhw ddealltwriaeth ddwfn o ystyr yr hafalnod, dyna dyn ni eisiau gwneud yn y cwricwlwm newydd, dyn ni eisiau dysgu am ddealltwriaeth gysyniadol. Hwna di un o'r hyfedreddau dwi'n defnyddio'r darn jigsaw fan hyn, bod ni'n anelu plant ddatblygu dealltwriaeth gysyniadol ddwfn, a wedyn gobeithio, so nhw'n gallu ateb y cwestiwn o'r math yma, y 3 adio 10 yn hafol i rhywbeth adio 6, efo bach mwy o lwyddiant. Mae'n cael weld yn te. Nawr, gwneud gosbiad yr amser, so dwi'n dechrau ddechrau amser, so ni ddim sôn amdano yr ymchwiliad yma. Os gennych chi ddiddordeb darllen mwy am yr ymchwiliad yma, dwi wedi ysgrifennu blog yn ddiweddar. So, da chi'n mynd i mathemateg.com a wedyn clicio pyn eitha fyny ar adnoddau. A wedyn y blog, mewn gynodi fel ymwelyd mwyn oedd y dyfynu. Fe dyna, dwi'n sgwennu fo fel un o dan addasu un o dasgau Don Stewart. Felly mae'r blog yma yn disgrifio be oedd yn ei feddwl wrth wneud y dasg yma yn benodol. Felly, na i fynd heibio'r dasg yna, mae orffan hefo'r gêm clirio'r ffrwydron y fan hyn. Nawr dwi'n meddwl, rhaid i chi sydd wedi chwarae'r gêm Minesweeper yn eich ieuenctid efallai, efallai efo hwn yn gwneud synwyr iddych chi, ond dwi'n meddwl yn yr adborth cychwynnol, mi oedd rhai pobl yn dweud, o, yn cweith yn deall be oedd ystyr yr gêm yma. Felly, mae yna wefan sy'n dod hefo fo, so eto os yna'n ôl i mathemateg.com, clicio adnoddau a wedyn clirio'r ffrwydron, Mae'n cael neu hwn bach mwy iddych chi weld. So, dyma fo'r syniad, mae gennym ni grid 9 wrth 9 fan hyn, a mae yna 10 ffrwydrin wedi cael eu cuddiad yn y grid. So i gychwyn, dwi angen mynd ar hap a dewis, dyna o, a dew dat, ond ni'n poeni amdano hyn, mae'n mynd i hitrin, a gofod cychwyn eto, ond mae hwnna wedi clirio neitha da fan yna. Ar y syniad efo gêm ydy, mae'r rhifa yn deitha chi faint o ffrwydron sydd o gwmpas bob un bocs. So, os ydych chi'n gallu gweld yn llygodau ni'n chwifio fan hyn ar y un las yma fan hyn, hynna deitha fi fod yna un ffrwydrin o gwmpas yr 8 sgwâr o gwmpas yr un yn fan hyn. A maen nhw gyd i cael eu dasgelu heblaw amdan un, so mae haid i'r ffrwydrin fod yn fan hyn, so hefo clic dde ar y lygodau, dwi'n gallu plannu fflag i ddangos fod yna ffrwydrin yn fan yna. Wedyn, os dwi'n sbio ar y un las yn fan hyn, mae hwnna hefyd yn deitha fod yna un ffrwydrin o gwmpas y sgwâr yma, Wel, dwi wedi ffeindio fan do, mae union i'r chwith. Mae hynna'n deithio fod yr sgwâr o dan efo ddim yn cynnwys ffrwydrin. Felly, fyddai glicio chwith efo yna at datgelu hwnna.
Yn yr un modd, mae'r un newydd mae rwan, yn deithio fi fod yna un ffrwydrin o gwmpas, wel, yr un uwch ben ydio, felly fyddai datgelu y sgwâr yna. A felly, wedi chi hefo bach o ymarfer, wedi chi adnabod hein reit gyflym. Wedyn, tricio chi efo'r fersiwn ar-lein, y dau wyrdd mae fy hyn yn awr, mae'n dangos i chi fod yna ddau ffrwydrin o gwmpas y sgwariad. Wedi ffeindio nhw gobeithio. Os da chi'n clicio chwith a ddef o'i gilydd, eitho ddatgelu pob dim sydd o gwmpas yr sgwâr yna. So, mae hwnna'n dod â bach o sgiliau motor manwl hefyd i fewn os da chi'n neud o'r gyfrifiadur yn Saesneg y fine motor skills. Mae'n gwneud gofod gwneud clic chwith, clic dde, a hefyd y ddau efo'i gilydd. So, dyna ydy'r syniad efo hwnna. A wedyn, os da chi'n edrych ar y fersiwn sydd yn y pecyn, y syniad efo'n un ydy fod plant yn mynd ati i creu un o hein i hun. Felly, er enghraifft efo'n un, dyma fo'r grid 9-9, so ni'n denwyddio fo seren efalla, bo fi'n rheid yn deg ffrwydrin ar hap efo'n hyn. So, dwi wedi bod yn cyfri fy'n un, so mae'n dwi wedi cael 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 arall gyfer enw yn fan hyn. So, plannu'r ffrwydron y gyntaf, a wedyn gweithio yn systematic. Os dwi'n cychwyn yn y top chwith efallai, dwi'n ystyried reit yn y top chwith yn fan hyn yn awr, dyma nhw y sgwariau sydd y gwmpas y top chwith, faint o ffrwydron sydd yma, ond mae yna un yna. A wedyn gweithio fesul rhes efallai, yn y lleoliad yma nawr, faint o ffrwydron sydd y gwmpas y lleoliad yma, wel eto un, ac yn y blaen. Erbyn fi gyrraedd y sgwar yma efallai, dwi'n ystyried reit gyda gael estyn highlighter allan. So, y sgwâr lle oeddwn ni. Ydyn ni y sgwâr yma fan hyn. Dwi'n cofio sôn yn yr union yr un. Ond o gwmpas y sgwâr yna, dyn ni sôn am yr 8 sgwâr penodol yna, a dyn ni gallu gofyn y 3 ffrwydrin yn fan yna. Felly, fe plant yn mynd ati, ac efallai, fel Blue Peter y stal ymwan, dyma un dwi wedi baratoi gynt. A wedyn, os oes gennych chi counteri yn handi, bo eto sgiliau motor manwl yn dod i fewn, rhaid counteri yn ofalus, ar y sgwariau, a wedyn fo hwn efallai rwy'n chwarae yn erbyn y gilydd yn y dosbarth i drio datgyddiod y grid yn y ffordd gywir. Felly dyna ni hanfod ydy'r cyflwyniad oeddwn i siarad heddi mae ydych chi.